Estamos en la calle Sonora y López Mateos, en la colonia Luis Echeverría, en el municipio de Boca del Río, donde elementos de la Policía Naval y Fuerza Civil lograron asegurar pues dos motocicletas, las cuales en las que presuntamente los delincuentes habrían huido, y bueno, pues aquí dejaron abandonadas. Se trata de esta itálica tipo Cross. Esta fue asegurada por elementos de la Policía Naval, y acá a la vuelta hay otra que fue hallada por elementos de la Fuerza Civil. Les repito, estamos en la calle Sonora y la calle López Mateos, en la colonia Luis Echeverría. Por ahí ya pues los vecinos, quienes tienen cámaras de seguridad, pues están dando pues ya los videos para que haya más características, y bueno, pues es así que continúa el operativo por parte de las diferentes corporaciones policiales. Les repito, sobre la calle Sonora, elementos de la Policía Naval lograron asegurar una motocicleta itálica tipo Cross, y sobre la calle López Mateos, avenida López Mateos, elementos de la Fuerza Civil hallaron esta otra abandonada. Estas son las unidades en las que huyeron los delincuentes que asaltaron ahí a la joyería La Perla en Plaza Las Américas del municipio de Boca del Río. Incluso aquí seguimos en la colonia Luis Echeverría, y bueno, pues ahí están las dos unidades que utilizaron estos delincuentes para cometer los asaltos, el asalto a la joyería La Perla. Ambas motocicletas no cuentan con placas de circulación. Ya pues las autoridades están haciendo lo suyo, van a ser puestas a disposición de la fiscalía, y bueno, pues continúan todavía con el operativo para dar con los responsables. Ya pues prácticamente le están pisando los talones. Ahorita les repito, estas dos motocicletas fueron aseguradas aquí en la colonia Luis Echeverría, esta que vemos aquí en pantalla, aquí sobre la calle Sonora, por elementos navales, y sobre la avenida López Mateo otra similar, ambas de color negro, por elementos de la Fuerza Civil. Ahí vemos que ya pues andan revisando cámaras de video, los videos, para pues ir tras de estos delincuentes que utilizaron dos motocicletas. Ven, dos motocicletas, ahí está. No sabemos si cuentan con reporte de robo, pero ahí están las placas de circulación. Vean, igual si cuentan con reporte de robo y alguien las reconoce, pues ya sabe que fueron utilizadas para este ilícito aquí en Plaza Las Américas. Las placas son 68YGS7. Ahí están las placas de circulación. Las dos son motocicletas itálicas tipo Cross, pintadas de negro. La otra no tiene placas, esta sí. Y bueno, pues les repito, para quienes apenas acaban de conectar, en las transmisiones pasadas vieron que ocurrió un asalto allá en la joyería La Perla en Plaza Las Américas. Más de 3 sujetos armados con pistolas ingresaron al negocio, amagaron a las empleadas, se llevaron una fuerte suma, un fuerte botín entre dinero y joyería de oro. Y bueno, pues después huyeron, y ahora sabemos que escaparon en estas dos motocicletas itálicas tipo Cross. Se activó el denominado código rojo, un operativo por parte de las diferentes corporaciones policiales, en las cuales participan Fuerza Civil, Guardia Nacional, Policía Estatal, Policía Naval, Policía Municipal, Ejército Mexicano, Policía Ministerial también, y bueno, pues por toda la zona conurbada. Y fue aquí en la colonia Luis Echeverría, en el mismo municipio de Boca del Río, donde elementos de la Policía Naval y Fuerza Civil lograron asegurar dos motocicletas. Son esta itálica tipo Cross color negro con placas de circulación que les voy a mencionar nuevamente, 68YGS7, y de este otro lado una similar pero sin placas de circulación. Y bueno, pues la zona ya está resguardada, andan tras la pista de estos asaltantes, de estos delincuentes. Ahí está la otra motocicleta. Ambas van a ser puestas a disposición de la fiscalía. Aquí estamos en la colonia Luis Echeverría,
Vean, están pintadas, no sabemos si cuentan con reporte de robo. Esta no tiene placas, aquella sí. Y bueno, pues ahí vemos la movilización, la presencia de las diferentes autoridades. Y bueno, pues en la transmisión que terminé hace algunos minutos, les decíamos que supuestamente ahí las empleadas estaban enojadas con la empresa de seguridad, la empresa que le da seguridad a la plaza, porque el guardia que estaba justo enfrente de la joyería, al parecer le tocó su turno de ir a comer, pero no pusieron un reemplazo, y al parecer esto fue lo que aprovecharon los delincuentes para cometer el asalto allá a la joyería La Perla. A la llegada de las autoridades, pues las empleadas, al parecer les dieron la indicación el propietario de no dar información, dejaron prácticamente pintados allá los oficiales afuera sin decirles mayor dato. Y bueno, pues a través de las cámaras de vigilancia de la plaza, pues lograron saber las características y las unidades en las que huyeron estos delincuentes. Y bueno, pues a ustedes las están viendo ya aseguradas, dos motocicletas itálicas tipo cross, color negras, una con placas y otra sin. Y bueno, pues los delincuentes huyeron posiblemente, o habrían utilizado algún otro vehículo, o fueron corriendo, Tampoco sabemos si estas cuentan con reporte de robo. Pues bueno, ahí está la información. Siguen todavía, la policía sigue tras la pista de estos asaltantes. Cualquier dato extra, pues vamos a estar al pendiente para informarles. De momento, pues es lo que hay, lo que sabemos. Saludos a todos, muchas gracias por conectarse. Repito, dos motocicletas itálica tipo cross aseguradas por navales y fuerza civil aquí en la colonia Luisa Echeverría, en las cuales huyeron los asaltantes de la joyería La Perla y en Plaza Las Américas. Saludos a todos, buena tarde.